Dom Virgílio Kardeál husu sarani sira atu loke fuan no tau konfiansa tomak ba Maromak, nune'e bele moris tuir Maromak nia hanorin. Iha omilia selebrasaun misa aniversáriu tinan 80 ezisténsia Parókia Imaculada Conceição Balide, domingu ne'e, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB destaka Maria Virjen nia hatán anju hanesan konfiansa ba Maromak, nune'e husu ba sarani sira atu loke fuan no tau konfiansa tomak ba Maromak, nune'e bele moris tuir Maromak nia hanorin no hakarak. Kardeál mós husu sarani Parókia Balide atu kontinua renova sira-nia konfiansa no halo konversaun hodi moris. Iha nia moris tau konfiansa tomak iha Maromak. Ida-ne'e mak ita bele dehan segredu Virjen Santa Maria nian iha nia moris. Segredu moris nian. Hein ita mós iha momentu grasa ninian ba sarani parokianu Balide, haksolok tanba sira-nia aniversáriu, 80º aniversáriu parókia Balide ninian, hein mós bele fó halo konviksaun ida-ne'e. Atu ita bele, iha ita-nia nonook, ita mós bele husu: saida mak segredu ba nia moris? Iha ne'ebé mak ha'u tau ha'u-nia konfiansa? Iha sé mak ha'u tau ha'u-nia laran? Se Virjen Santa Maria mak sai ita-nia padroeira, ita-nia mãe durante tinan 80 nia laran, dékada 8 nia laran, ita mós prova ona ba ita katak inan ida ne'ebé la abandona. Loron ida ba ita bele renova ita-nia konfiansa ba nia. Hein ita mós iha momentu grasa ninian, ita mós bele halo konversaun ida-ne'e. Hanesan ohin ha'u dehan, husi ita-nia moris ne'ebé haree ba rai nian hatene mós foti ita-nia matan ba lalehan. Basá ema ne'ebé tau nia konfiansa tomak iha Maromak, la iha buat ida ne'ebé imposivel, buat hotu sempre iha dalan. Ida-ne'e mak atitude ne'ebé karik ita mós presiza hakiak. Loos duni, ita-nia moris, ita la moris depende de'it ba problema oioin ne'ebé ita hasoru. Maibé, mai ita konfia iha Maromak, aprende atu konfia nia husi loron ba loron hodi dehan: Ha'u mak ne'e. Ida-ne'e mak liafuan, ida-ne'e mak harohan ida. Ho Imakulada Korasaun Maria nia harohan karik, ita bele moris duni hanesan nia. Padre Pároku Imakulada Conceição hateten, kultura kristaun Balide nian forte tebes, nune'e ezisténsia Parókia Balide ba tinan 80 ne'e forsa ida ba uma-kreda no sarani sira hodi la'o tuir Maromak nia hanorin. Tema ne'ebé mak ita foti ba tinan ida-ne'e maka la'o hamutuk Na'in Feto nu'udar inan peregrina no inan esperansa. Buat ne'ebé maka ita sente katak tinan 80 ezisténsia parókia ida-ne'e ninian, ita haree katak iha ba parókia Balide, parókia ida ne'ebé tuan liu. Ita-nia dioseze nia ezisténsia ko 4 de setembro liubá halo 85. I ohin parókia Balide selebra 80. Katak parókia ida ne'ebé tuan iha ne'e. Nu'udar pároku, buat ne'ebé mak ha'u haree iha parókia Balide, kultura, tradisaun, kultura kristaun ninian ne'e forte tebetebes. Kualidade pesoál sarani sira Balide ninian ne'e forte tebetebes. Iha lideransa, iha ema sira ne'ebé ezemplár, ne'ebé ita haree katak partisipasaun ativu tebetebes iha uma-kreda. Tanba nia ezisténsia boot tebetebes, tanba ne'e mak ita haree katak ho ezisténsia 80 ne'e ne'e, sai hanesan forsa ida ba uma-kreda. Iha ámbitu selebrasaun festa padroeiru Imakulada Conceição, sarani 500 resin mak simu sakramentu Krizma, bensaun Krús Joven, no programa divertimentu oioin. Ekipa kobertura, GMN.